Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nya, mohon maaf lahir batin ya Nya. Maafin Toing Nya, belum sempet bagian Nya. Walaupun kita belum sempet ketemu, tapi Toing berasanya selalu ada di hati Toing. Sekali lagi, maafin Toing ya Nya. Nya, maafin luar Nya, belum bisa bagian Nya, belum bisa ngasih cucu tahun ini. Pokoknya belum semua dah. Kagak apa-apa Wer, Nya maafin semua yang belum lu tepatin. Tapi Nya nggak mau maafin kalau Doer nyari janda. Lah, emang apa Nya? Kagak, pokoknya Nya kagak mau punya mantu janda. Nya maunya perawan. Lah, kalau perawan casingnya doang gimana Nya? Lah, yang penting judulnya perawan. Emang tetangga tahu kalau mantunya casing doang perawan? Lah, ruginya. Dimaharin mahal-mahal tapi dalamnya udah kosong. Tuh, bantah mulu lu mah. Udah Nya kagak maafin ah. Iseh, ada yang begitu. Yaudah ya, tapi kalau dapat ya. Lah, harus dapat lah. Pokoknya Nya doain biar tahun ini Nya punya mantu perawan. Buset, iya dah, amin dah. Nung, maafin abang ya Nung, kalau abang banyak salah. Iya bang, Nung maafin bang. Maafin Barok juga ya bang, kalau Barok punya salah. Iya Rok, gue maafin. Tapi jagain adek gue ya Rok. Soalnya cuma lu doang harapan dia Rok. Gue sebagai abang ipar cuma bisa ngasih nasihat doang sama lu Rok. Nung udah bawain ketupat sama opor kuda nih bang, kesukaan abang. Buset, ayo dah kita makan bersama Nung, Rok. Bang, maafin Mina ya bang, kalau Mina punya salah. Abang juga minta maaf ya Mina, kalau abang masih banyak kekurangan. Iya bang, Mina maklumin kok. Udah yuk bawa kuenya Mina, kita keliling. Lumayan buat modal dagang. Maafin mama ya, kalau Mina punya salah. Iya ayah maafin, ayah juga minta maaf ya, kalau ayah banyak salah. Iya mama maafin kok. Mama juga mau bilang terima kasih banyak udah mau sayang sama Mirna dan anak Mirna. Meskipun PJ bukan anak kandung ayah, tapi ayah sayang sama PJ seperti anak sendiri. Ya ma, pokoknya ayah 1, 2, 3 sayang semuanya. Kakak. Yaudah, ayo kita keliling nyari tambahan buat dagang sama buat beli sepedanya PJ. Gastrot ayah. Mah, maafin ayah ya mah, belum bisa bahagiain mama. Iya ya, mama maafin. Yang penting jangan main slot lagi ya ya. Soalnya kita udah miskin, jangan ditambah melarat lagi ya ya, gara-gara gila slot. Iya mah, ayah janji mah. Ayah juga bersyukur banget mah bisa main sama Bang Toing. Ayah jadi stop judi. Iya, ayo keliling ya. Soalnya Kohar mau beli robot-robotan ke butaku ya, dari hasil jualan dodol. Oke siap. Ayo kita datangin semua warga dek. Mah, ngasih kuahnya satu aja ya mah, biar awet. Oke siap ya. Toing, bibir, gigi, doble. Wer, maafin gue ya Wer, kalau selama ini gue selalu bebanin lu, selalu bikin lu kesel. Tapi cuma lu Wer, temen yang bener-bener berhasil merubah hidup gue sepenuhnya. Iya Ing, gue maafin. Gue juga minta maaf ya Ing, kalau gue punya salah. Semoga persahabatan kita bisa terus kayak gini ya Ing. Amin. Amin. Bibir, gigi, tompel.